Só na anu pasadu, Asosiason Portuguesa di Apoio a Vítima diretamenti apoia más di 13 mil pesoas vítimas di viulénsia duméstika. Númerus ta reprezenta un aumentu di 11 pur sentu en relason a anu anterior y ta mostra modi ki ten kada vez más omi ta denúnsia kazus di agreson. Pa tudu, mudjer ta kontinua ta ser prinsipal vítima, ku kuazi 78 pur sentu di tutal di pididus di adjuda y es tene un idadi média di 40 anu. É kontra kes númeru li ki APAV kre luta. Pa isu, asosiason ten un linha ki ta oferese apoiu psikulójiku, jurídiku y susial dispunível pa tudu tipu di pididu di djuda, indipendentimenti di tipu di viulénsia. Númeru 116 006 é gratuitu y es sta dispunível tudu dia útil entri 8 da manhã y 10 di noti. Mas asosiason tene otus tipus di ajuda tanbe. APAV tene kazas di abrigu pa resebe mudjer y fidjus vítimas di viulénsia duméstika y un sentru di akolhimentu pa mudjeris ki é vítima di tráfiku. Pa sidadons stranjeru, es tene redi di apoiu a vítima migrantis y di diskriminason spesializadu na apoiu pa imigrantis y rifujiadus.